Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur mari kita sama-sama ucapkan puji syukur nike kula jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua. Oke. Ya, alhamdulillah, makin ya. Karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki pulih hadir guna kita sama-sama pete boyaq nilai tambahan amal ibadah untuk sebagai bekal menghadap ke sida Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kehadiran pelungguh sami mangkin niki dan seterusnya selalu tercatat sebagai golongan hamba-hamba Allah yang istiqomah. Istiqomah menjalankan segala perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Karena sebaik-baik bekal untuk menghadap, mengharap rahmat Allah hanya dengan berbekal iman dan takwa. Ndaq doang tinggalin dunia niki jamaah, melainkan kita tetap memegang teguh iman takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ndaq doang tinggalin dunia niki menjadi orang-orang yang rugi. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Sai-sai sugul leq dunia ini laguq ndeq jauq iman, maka itulah orang-orang yang rugi. Untuk nike mudah-mudahan karena dengan kehadiran pelungguh sami terus menjalankan apa yang diperintahkan Allah, mudah-mudahan terjadi dengan tekun istiqomah, memegang teguh iman dan takwa kita sampai akhir hayat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq tet berselawat sama dar pangerak leq julu kiamat, syafaat beliau syafaatul kubra dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan napi yang dijelaskan oleh Maulana Syekh pengarang kitab niki, yakni Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani, bahwa beliau menjelaskan tiang pelungguh sami niki tejariang sebagus-bagus umat. Pembahasan leq dalam kitab niki jamaah, kaunuhum khaira ummah. Mereka diciptakan oleh Allah menjadi sebaik-baik umat. Napi kenan tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad tejariang sebagus-bagus umat. Sesuai dengan manik Allah leq dalam Al-Quran, surat Ali Imran ayat 110, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Kamu atau kalian dijadikan sebaik-baik umat, ya manik Allah. Ukhrijat linnas, saq tejariang untuk manusia, dikeluarkan dari manusia. Ta'muruna bil ma'ruf. Kembe nampun jaka ite begelar sebagus-bagus umat, jamaah? Karena ite ni menjalankan perintah Allah, ta'muruna bil ma'ruf, yakni iraq dengan untuk berbuat bagus, wa tanhauna 'anil munkar, dait cegah dengan ndaq berbuat maksiat. Ye kelebihan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ampun tegelarin umat sebaik-baik umat, karena tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad, ya, mengajak, menyuruh, iraq dengan gaweq bagus, balaq dengan berbuat lengeq. Lamun umat-umat lain ndeq. Dan niki ya beda. Itu yang disebut dengan dakwah bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mengajak orang berbuat baik, mencegah orang berbuat kemungkaran. Bahkan leq dalam sebuah hadis dijelaskan, "Antum tuwaffuna sab'ina ummatan." Engkau ini sepadan dengan 70 umat. No. Sopoq ite umat Nabi Muhammad setara sepadan kance 70 umat zaman laeq. Nah, nurun keistimewaan. Sekeq banding 70 umat zaman laeq. Lamun ite sopoq umat Nabi Muhammad, tebandingang isiq 70 umat-umat zaman laeq. "Antum khairuha wa akramuha 'ala Allah azza wa jalla." Kamu ini sebaik-baik umat, wa akramuha 'ala Allah, dait semulia-mulia umat di hadapan Allah azza wa jalla. No, ye keistimewaan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan, bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'titu ma lam yu'ta ahadun minal anbiya." Basen Rasulullah, "Aku ni tebeng perkara saq ndeq nuah doang tebeng leq selapuq para nabi." No, keistimewaan. Basen Nabi Muhammad, "Aku ni tebeng sopoq perkara saq ndeq nuah tebeng leq nabi-nabi saq lain." Faqulna, "Ya Rasulullah, ma huwa?" Salaq sopoq sahabat beketuan jok Baginda Rasulullah, "Umbe ye, ya Rasulullah?" Qala, "Nusirtu birru'bi." Rasulullah menjawab, "Aku ni tetulung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, musuh no selapuq merasa takut," basen. Oh, keistimewaan Nabi Muhammad. "Aku ni tetulung siq Deside Allah, lamun perang, baruq dengah nama keduan tersebut, musuh-musuh no merasa takut." Maka keistimewaan. Terus basen Baginda Rasul, "Wa u'titu mafatihal ardi." Aku endah tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kunci dunia. Apa yaq kendeng, yaq tebeng. Selapuq isin dunia seni, wah tebeng kunci, sanggup ya untukku. Laguq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam te mele bait. Segala macam keistimewaan, kekayaan dunia. Ternyata Baginda Rasul memilih jalan hidup sederhana. Padahal Rasulullah tican kunci dunia. Wa summiyatu Ahmada. Dait endah aku tebeng aran Ahmad, basen Baginda Rasul. Aku tearanin aran Ahmad. Orang yang sangat terpuji. Wa ju'ilat turabu li tahura. Apa endah tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq nuah tebeng leq para nabi dan rasul laeq, wa ju'ilat turabu li tahura, tejariang ke tanaq kelepuk no suci untukku. No. Ya pun ite Nabi Muhammad, lamun ndeq naraq aiq siq tebersuci, kanggo kadu kelepuk. Karena tejariang te leq dunia niki kelepuk tanaq suci untuk bersuci. No, kelebihan. Lamun umat laeq ndeq. Apa endah? Wa ju'ilat ummati khairal umam. Tejariang ke umat keno sebaik-baik umat. Sebagus-bagus umat. Ndeq naraq umat paling bagus kecuali umat ko. Basen Baginda Rasul. Yani sai? Tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad. Nah, nurun keistimewaan. Ya ampun manik Allah, "Kuntum khair ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Wah, apa malik tepite jamaah? Ite ndeq bersyukur jari umat Nabi Muhammad. Keistimewaan-keistimewaan saq tebeng, ndeq nuah tebeng leq umat-umat laeq. Nah, niki yang wajib kita syukuri. Terus, mbe endah keistimewaan-keistimewaan berikut jamaah sekalian, yakni kaunil Masih Isa min afradi hadhil ummah. Nah, Keistimewaan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, ternyata Nabi Isa dijadikan umat Nabi Muhammad. No. Nabi Isa alaihi salam jari umat Nabi Muhammad. Mbe ye buktin eraq Nabi Isa, jamaah? Leq akhir dunia seni ie turun mengikuti ajaran Nabi Muhammad. Pada status jari umat Nabi Muhammad eraq Nabi Isa alaihi salam. Karena salah satu nabi dan rasul sampai mangkin masih nirup, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala ke langit. Eraq leq akhir dunia ni saq gai-gai kiamat, Nabi Isa no yaq turun mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dait yaq milu solat unin leq dalam suatu hadis. Bahkan Nabi Musa niki, jamaah sekalian, yaq ikut sebagai makmum. Eraq Nabi Isa alaihi salam dijelaskan, yaq turun leq Palestina, saq mangkin terebut isiq Israel. Dan ia akan turun dari Menara Putih ini pada waktu subuh dan ikut solat bersama Imam Mahdi. No. Nabi Isa eraq leq akhir dunia niki, leq enggai-gai kiamat, turun Imam Mahdi, ye pun turun Nabi Isa alaihi salam di Palestina pada waktu subuh, waktu saq nyike kamat subuh. Ye pun uni leq dalam hadis, leq dalam kitab niki dijelaskan, sampai-sampai Nabi Isa tepesilan adeqn saq jari imam. Tapi basen Nabi Isa alaihi salam, "Oh, ndeq. Iqamat, qomat seni karena memang engkau diperintahkan untuk menghadap Allah dan ajaran Nabi Muhammad. Lamun aku cukup kejari makmum," karena beliau mengimami solat subuh. Laguq eraq, jamaah. Saq keduan, misin Nabi Isa alaihi salam turun ojok dunia, yaq jari hakim. Yaq adili, sai mun adili? Umat. Ite jaq ndeq tadili. Karena Nabi Isa alaihi salam ndeqman tuntas dakwah kewajiban ojok umat saq banyak yang menyimpang. Ye pun Nabi Isa eraq turun, yaq empeleng mematahkan kayu salib, membunuh babi. Nah, ye pun orang-orang yang luar daripada Islam ini akan diadili oleh Nabi Isa alaihissalam. Kembe nampun tadili, ie taoqne tekene sangkaq eparan aku nutu Tuhan. Karena umatnya banyak yang mempertuhankan Nabi Isa alaihissalam. Ye pun leq akhir dunia niki eraq, Nabi Isa turun, mematahkan kayu salib, menandakan bahwa Nabi Isa ndeqn temati tesalib. Ternyata Nabi Isa itu diselamatkan Allah. Kedua, membunuh babi. Ketelun, mengadili umatnya karena dia telah menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan. Nah, niki. Laguq leq kedatangan Nabi Isa niki tidak membawa ajaran baru. Tetap dia akan mengikuti ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki rong keistimewaan. Nah, bahkan dijelaskan leq dalam sebuah hadis niki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa antum idza nazala ibnu Maryama fikum wa imamukum minkum?" Bagaimana kalian ketika Nabi Isa alaihi salam, di antara kamu itu yang dijadikan imam dari kalian? Maka leq dalam sebuah hadis, "Fayanzilu Isa bin Maryam alaihi salam fayaqulu amirahum, ta'ala, ta'ali salli lana." Bahkan waktu saq turun Nabi Isa alaihi salam dan ketika dipersilahkan oleh Imam Mahdi, "Ta'ali," uni, telain. Atau bahasa tiang pelungguh sami, silaq. "Salli lana, mari salat bersama kami." Fayaqulu, napi jawab Nabi Isa eraq, "La, tidak. Inna ba'dukum ala ba'din umara'u takrimatallahi hadhil ummah." Oh, ndeq. Aku ndeq mele jari imam, basen. La, karena kalian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amara'u takrimatallah, sebagai pemimpin-pemimpin umat Nabi Muhammad yang dimuliakan oleh Allah, hadhil ummah, inilah umat yang paling baik. Ye siq jawab Imam Mahdi. Tepesilaq jari imam, beliau ndeq mele, cukup sembahyang leq murin Imam Mahdi dan mengatakan bahwa engkau adalah sebaik-baik umat. Fa idza bi Isa fayuqalu taqaddam, fayaqulu li taqaddama imamukum falyusalli bikum. No. Leq dalam riwayat lain dikatakan, "Majulah." Maka Nabi Isa waktu saq turun waktu subuh niki majun, laguq ndeq jari imam, cukup beliau bermakmum di belakang orang-orang Islam. Inna Isa yaqulu li imami salli, fa innaha uqimat laka. Bahkan Nabi Isa mengatakan, waktu saya tesuruh jari imam, pun ndeq mele jari imam, karena iqamatmu tekamatang seni adalah untukmu. Nah, inilah yang akan dikatakan oleh Nabi Isa eraq waktu saya turun leq dunia. Nah, terus lanjut keistimewaan berikutnya, tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, thubutu bisyariati bil jannatil akhir hadhil ummati kama thabatat li awwaliha. Leq hari diberikan kabar gembira eraq leq akhirat, yaq temauq surga, maraq entan para sahabat-sahabat terdahulu. Jari ite nu wah tekabarin umat Nabi Muhammad akan masuk surga. Maraq entan saq tejelasang eleq para sahabat as-sabiqunal awwalun, dengan-dengan saq memeluk agama Islam eleq awal-awal niki. Maraq entan besen Baginda Rasul, oh Umar araq leq surga, besen jelasang. Abu Bakar araq leq surga, Umar araq leq surga, Utsman araq leq surga, Ali araq leq surga. Niki dijelaskan. Entan sahabat-sahabat saq wah tejelasang yaq pasti masuk surga para sahabat. 10 sahabat Rasul yang dijamin masuk surga. Sesuai dengan penjelasan, semenuan juaq tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad niki diberikan kabar gembira tentang sorga. Coba mbe endah, salah sopoq sahabat Rasul saq ndeqman ninggal dunia wah entan tebaraq entan suara sandal to leq dalem surga. Nah niki, Bilal bin Rabah. Sayyidina Bilal kan, tukang azan Rasulullah niki. Kedengahan waktu Mi'raj, Baginda Rasul mun kedengahan suara terumpen leq surga. Padahal Bilal masih araq leq dunia. Wah saq turun Isra Mi'raj Baginda Rasul, mun teketuan Sayyidina Bilal, "Ya Bilal, ape jaran pegawean saq menu laloq? Suara sandal doang kedengahan to leq surga." Kedengahan leq surga suara sandal. Mun teketuan Sayyidina Bilal. Napi jawab Sayyidina Bilal? "Ndeq naraq ya Rasulullah. Napi saq memang teperintah ya mauq kegawe." "Ndeq, ceritaq ke be mae. Ape pegawean saq angkaq menu laloq keistimewaan?" Baru embe bebaraq entan, "Oh Rasulullah, setiap keselesai wudu, ndeq kuah doang lupaq sembahyang sunat wudu. Iya keistimewaan." No. Apakah Rasulullah pernah menyuruh Sayyidina Bilal gawe sembahyang sunat wudu? Ndeq nuah. Kan niki bid'ah aran. Yang pun ndeq selapuq bid'ah sesat. Ndeq selapuq saq ndeq nuah gawe siq Rasulullah no ndeq kanggo tegawe siq umat. Bukti Sayyidina Bilal. Ndeq nuah teperintah entan gawe sembahyang sunat wudu, laguq ie mun gawe setiap selesai wudu. Ternyata suaran terumpen, suaran sandal kedengahan leq surga. Nyampun mele baraq entan ndeq tang wah doang lupaq setiap selesai wudu, sembahyang sunat wudu. Iya keistimewaan Sayyidina Bilal. Apakah Rasulullah bebalaq? Ndeq bebalaq. Besuruq? Ndeq nuah besuruq. Nah, niki yang disebut dengan perbuatan salah seorang sahabat didiamkan oleh Rasulullah. Ya, aran sunnah takririyah. Ndeq em tesuruq, ndeq em bebalaq, berarti kanggon. Ndeq nuah gawe endah siq Rasulullah. Nah, niki rong keistimewaan. Untuk niki jamaah, lamun udah selesai wudu, ndaq doang lupaq salat sunat wudu. Akan menjadi kesunahan jari niki. Nah, niki keistimewaan-keistimewaan para sahabat laeq. Pegawean-pegawean yang memang tidak melanggar syariat, sesuai dengan aturan syariat, Baginda Rasul diamkan, dan itu menjadi sunnah takririyah. Nah, iya, ruan pegawean bid'ah saq mun gawe isiq Sayyidina Bilal, laguq dihukumkan jadi sunnah untuk kita selaku umat, yakni sembahyang sunat wudu. Nah, niki gambaran-gambaran bahwa keistimewaan-keistimewaan diberikan kepada kita umat Nabi Muhammad. Leq dalem sopoq hadis, jaa fil hadithi an Abi Umamah Al-Bahili annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "Tuba liman ra'ani wa amana bi, wa tuba sab'a marratin liman lam yarani wa amana bi." No. Besen Baginda Rasul, jamaah, sungguh beruntung liman ra'ani wa amana bi. Sai-sai umat saq wah nggitaq aku, wah bedait kance aku, terus beriman, percaya. Wa tuba, sangat beruntung, wa tuba, wa tuba, wa tuba, wa tuba, wa tuba, wa tuba. Pitu kali kena sangat beruntung Baginda Rasul. Sangat beruntung leq umat, sangat beruntung leq umat. Sai tekena jemaah sekalian, sampun sebut pitu kali, "Liman lam yarani wa amana bi," leq umat saq ndeq nuah gitaq aku, ndeq nuah bedait kance aku, laguq beriman ojok aku. Sai nu? Tiang pelungguh sami. Saq ndeq nuah bedait kance Baginda Rasul. Iya bukti. Tuba, sangat beruntung leq umat. Saq pertame tersebut jaq umat laeq. Ya, wajar lamun umat laeq jamaah diberikan keimanan, ketaatan oleh Allah. Karena kembe? Langsung bedait kance Baginda Rasul. Langsung serminang Baginda Rasul, berembe cahayan Rasulullah, berembe caran Rasulullah medaran, berembe cara Rasulullah mensare, berembe cara Rasulullah lampaq. Wajar umat laeq. Langsung bedait dan beriman. Laguq sampai-sampai kena sangat beruntung, basen Baginda Rasul, beruntung leq umat saq eraq ndeq nuah bedait kance aku, laguq beriman. Kan ndeq istimewa jamaah. Berarti istimewa tiang pelungguh sami. Dakat ndeq tuah gitaq, dakat ndeq wah bedait, laguq siq kehebat iman tesenu, percayen tejok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq contoh bae. Jamaah, ada saya ini ngerti. Lamun dengan becerite, meni unin dia becerita. Araq no to bale gagak putih. Kan teman kita jamaah. Unit tecerita siq dengan araq to bale gagak putih. Nah, terus leq dalam pikiran di jamaah, apakah dia langsung percaya atau ndeq? Ndeq percaya karena ndeq teman kita gagak saq putih nu. Unit tecerita to bale araq gagak putih. Ah, ndeq keseduh, mungkin ndeq manggita ya uni. Kan ya uni terjawab. Jadi tidak percaya kita lamun dia masa, kecuali lalon betemu jok balen, mu tiba-tiba tetun araq gagak putih, kan baru terpercaya. Laguq siq kehebat tiang pelungguh sami. Bercerita bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang rasul, nabi dan rasul. Memiliki ajaran ini, keistimewaan Baginda Rasul ini, ini. Mu langsung dipercaya. Tanpa kita melihat dengan mata kepala. Iya keistimewaan tiang pelungguh sami umat. Iya samun rinduang siq Nabi Muhammad. Iya sin rinduang siq Rasulullah. Umat akhir zaman. Saq telahirang ndeq nuah bedait kance aku, laguq iya percaya. Bahkan luar biasa keimanan jok aku. Ya ampun, basa Rasulullah, wa tuba, wa tuba, wa tuba, wa tuba. Sangat beruntung dan beruntung, beruntung, beruntung. Umat saq ndeq nuah gitaq, laguq iya percaya ojok aku, iya manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki keistimewaan jemaah. Nah, sampai basa pitu kali. "Liman lam yarani wa amana bi." Eleq umat saq ndeq nuah gitaq aku, laguq iya beriman ojok aku, iya manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki gambaran bahwa tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad yang dikabarkan tentang sorga, sorga, akan mendapatkan sorga. Nah, sampai-sampai Baginda Rasul mencari tiang pelungguh sami, pete tiang pelungguh sami leq akhir hayat, mbe keluarga, mbe sahabat. Ternyata ite tepete jamaah yang dikatakan memiliki iman yang luar biasa. Iman walaupun saq ndeq wah bedait kance Baginda Rasul, laguq ite percaya, beriman kepada Baginda Rasul, jalani segala perintah Baginda Rasul, jalani segala sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq dalam sopoq tafsir dijelaskan bahwa napi kenan tuba niki, tuba kenan aran sopoq lolon kayuq leq dalam sorga. Tetapi secara bahasa tuba itu artinya sangat beruntung. Sangat sim beruntung bahwa umat Nabi Muhammad saq ndeq nuah bedait kance Baginda Rasul, laguq iya percaya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Dan niki.